أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. ثم إن الناس في هذه القوة على درجات ثلاث. في أول الفترة من التفريط والإفراط والاعتدال. Kemudian sesungguhnya manusia pada ini kekuatan marah itu sabit di atas derajat-derajat yang tiga. Pada awal kejadian, min tafriti, daripada kurang, wal ifrati, dan berlebihan, wal i'tidali, dan sederhana. Jadi, asal kejadian manusia menyangkut dengan kekuatan marah, nyan na lhèe boh tingkat. Tingkat yang pertama, kurang. Kemudian yang kedua, ifrat, berlebihan. Berlebihan marah. Dan yang ketiga yaitu i'tidal, sederhana. Wa ammat tafritu fa bi faqdi hadhil quwwah au dha'fiha. Adapun bermula kurang, itu maka niscaya dengan sebab tidak ada ini kekuatan atau lemahnya kekuatan. Wa dzalika madhmumun, dan bermula yang demikian itu tercela. Derajat yang pertama, kekuatan marah, yaitu berada pada tingkat kurang. Kekuatan marah nyan kureueng. Kekurangan nyan terjadi dengan sebab tidak ada kekuatan marah atau ada, akan tetapi lemah. Nyan derajat yang pertama nyan tercela. Ureuëng hana marah sama sekali, hana kekuatan marah, atau lemah, nyan adalah tercela. Wa huwa alladhi yuqalu fihi innahu la hamiyata lahu. Dan bermula dianya tafrit, itu alladhi yang dikatakan padanya alladhi, innahu, sesungguhnya seseorang atau sesungguhnya alladhi itu tidak ada kesombongan bagi alladhi. Ya, ureuëng yang berada pada tingkat yang pertama, yaitu ureuëng yang dikatakan la hamiyatalah, tidak ada kesombongan baginya. Kesombongan yang menyebabkan timbulnya marah, hana sama sekali. Walidzalika qala Syafi'i rahimahullahu ta'ala, dan karena demikian berkatalah Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, "Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himarun." Bermula si man yang dituntut marahkan akan dia nya man, falam yaghdab, maka tidak marah ia, maka bermula dia nya man itu keledai. Ureuëng nyang ka dituntut marah, ya, tapi gobnyan hana marah. Ya, hana diperdapatkan marah, ya. Nyan adalah keledai. Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Ureuëng nyang ka geutuntut marah, tetapi hana sifeuet marah, nyan kheun Imam Syafi'i adalah keledai. Faman faqada quwwatal ghadab wal hamiyati aslan fahuwa naqisun jiddan. Maka bermula si man yang tidak ada ia nya man akan kekuatan marah dan kesombongan aslan sama sekali, Maka bermula dia nyaman itu naqisun jiddan, itu yang kurang benar-benar. Ya. Meunyoe ureuëng hana keukuatan marah, hana keukuatan keusombongan, hana sama sekali, nyan beutôi-beutôi ureuëng nyan beurada dalam posisi keukurangan. Beutôi-beutôi kureueng. Wa qad wasafallahu subhanahu ashaban Nabi sallallahu alaihi wasallam bisyiddati wal hamiyah. Dan sungguh mensifatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala akan sahabat-sahabatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keras dan sombong. Faqala, maka berkata ianya Allah, "Asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum." Mereka itu sahabat, orang-orang yang bersama Nabi adalah orang-orang yang sangat keras di atas orang-orang kafir dan yang sangat kasih sayang di antara mereka itu mukmin. Jadi, sahabat Nabi disifatkan oleh Allah Taala dengan asyidda, sangat keras. Nah, di ateueh orang kafir, alai nyan ruhama, sangat kasih sayang di antara sesama. Wa qala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, "Jahidil kuffara wal munafiqina wa aghlidh alaihim." Perang olehmu akan orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Wa aghlidh alaihim, dan berlaku kasar olehmu di atas mereka itu. Al-ayata, baca olehmu akan ayat. Allah Taala neupeurintah bak Nabi, "Jahidil kuffara wal munafiqin." Ya, mujahadah olehmu, perangi olehmu akan orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Wa aghlidh, ya, dan berlaku kasar olehmu di atas mereka itu. Jadi, na kasar yang diperintahkan, na kasar, ya, yang dilarang. Ya, meunyoe deungon ureuëng kafé ngon ureuëng munafék, nyan neupeurintah lé Allah untuk berlaku kasar. Wa innamal ghaldatu wa syiddatu min asari quwwatil hamiyati wa huwal ghadab. Dan hanya saja bermula kasar dan keras itu daripada bekasan-bekasan kekuatan hamiyah. Dan bermula dianya hamiyah itu ghadab. Ya, jadi keras dan kasar nyan adalah efek daripada sifat atau kekuatan marah. Ya, hana kekuatan marah, nyan hana syiddah ureuëng. Ya, hana ghaldah, hana kasar. Sedangkan Allah neupeurintahkan bagi ureuëng kafé dan bagi ureuëng munafék nyan beukasar. Ya. Maka meunyoe ureuëng hana kasar karena hana marah, nyan adalah sebuah kekurangan. Wa amal ifratu fahuwa an taghliba hadhihi sifatu. Dan adapun bermula berlebihan, itu maka niscaya bermula dianya berlebihan, itu bahwa kuatlah ini sifat. Ya, kekuatan marah yang ifrat, nyan gara-gara kuat ini sifat, yaitu kekuatan marah. Dubna kuat jih hatta takhruja an siyasatil aqli wad dini wa ta'atih. Sehingga keluar ianya kekuatan, keluar ianya ini sifat daripada bijaksana akal dan agama dan taatnya agama. Jadi, watée ureuëng ka berlebihan dengan sifat marah, nyan ka keluar gobnyan daripada kontrol agama. Kebijaksanaan akal hana lé, ya. Kebijaksanaan agama pun hana, nyan taat terhadap agama pun hana. Hana terkontrol lé. Nyan ka berlebihan. Wala yabqa lil mar'i ma'aha basiratun. Dan tidak kekal bagi manusia besertanya ini sifat oleh penglihatan mata hati. Wa nadrun, dan tidak ada lagi nadar, nalar, wa fikratun, dan pemikiran. Wala ikhtiyarun, dan tidak ada pilihan. Hana kekal oleh pilihan. Bal yasiru fi suratil mudtarri. Dan bahkan, akan tetapi, jadi ianya seseorang itu pada surah, pada bentuk orang yang terpaksa. Nah. Nyan meunyoe ureuëng ka ifrat, ka berlebihan, ya. Ya, jadi nadar, pemikiran bagai hana lé, ikhtiar hana lé, ya, seolah-olah gobnyan lagée ureuëng terpaksa, ya, harus melakukan, hana lé ikhtiar. Peue geulakukan atra nyan peue bék. Ya, hana lé geuseumiké kiban akibat jih. Wa sababu ghalabatihi umurun ghariziyatun wa umurun i'tiyadiyatun. Dan bermula sebab, ya, kuatnya Nyan dak beutazkir, pih teupeue bak hadhihi sifat. Dan bermula sebab, ya, nyan teupeue bak tazkir bak seorang jih cit. Dan bermula sebab kuatnya seseorang akan ini sifat. Dan bermula sebab kuatnya seseorang akan ini sifat, itu perkara-perkara yang tertanam ianya perkara, dan perkara-perkara yang dibangsakan kepada adat, kebiasaan. Ya, sebab kuat ini, peue kheun kekuatan marah, sehingga keluar jih dari bijaksana akal dan bijaksana agama, na dua macam. Na nyang sebab, yaitu perkara-perkara yang tertanam di dalam jiwa sidroe-droe ureuëng, bawaan. Dan na cit perkara-perkara yang sifat jih adalah kebiasaan, adat. Na ureuëng yang dilahirkan di dalam kekuatan marah yang berlebihan. Oleh nyan na ureuëng yang kekuatan marah nyan berlebihan gara-gara adat, gara-gara kebiasaan. Farubba insanin huwa bil fitrati musta'addun li sur'atil ghadab. Maka sedikit banyaknya manusia, dianya manusia dengan kejadiannya, itu yang siap sedia ia bagi cepat marah. Na ureuëng, ya, yang diciptakan memang dalam keadaan, ya, peue kheun isti'dad gobnyan bagi cepat marah. Khalqi, ya, bagah beungéh. Hatta ka'anna suratahu fil fitrati suratu ghadbanin. Sehingga seolah-olah bentuknya manusia pada kejadian itu bentuk orang yang marah. Hi gaju, ya. Hi ureuëng beungéh. Bentuk gaju hi ureuëng beungéh. Kejadian, ya. Ghadban ada salah, eh? Hah? Alif nun ziyadah? Hah? Hatta ka'anna suratahu fil fitrati suratu ghadbana, eh? Sehingga seolah-olah bentuknya manusia pada kejadian itu bentuk orang yang marah. Wa yu'inu dzalika hararatu mizajil qalbi, dan dibantu di atas demikian oleh panas tabiat hati. Li'annal ghadba minan nar, karena sesungguhnya marah itu daripada api. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, "Wa innama burudatul mizaji tudfi'uhu wa tukassiruhu suratahu." Sebagaimana bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan hanya saja bermula dingin tabiat itu memadamkan ia akan dianya marah dan menghancurkan ia akan bentuknya marah. Karena marah bunoe daripada apui. Tabiat nyang leupie nyan akan bisa memadamkan marah. Ya. Sabab dingin bisa memadamkan panas. Air bisa memadamkan api. Wa amal asbabul i'tiyadiyah, fahuwa ayyukhalita qauman. Dan adapun bermula sebab-sebab yang dibangsakan kepada kebiasaan, itu maka niscaya bermula dia seseorang itu bahwa bercampur ia akan kaum. Yatabajjahuna bitasyaffil ghaidi wa ta'atil ghadab. Yang berbangga diri oleh mereka itu kaum dengan memulihkan marah dan dengan taat marah. Wa yusammauna dzalika syaja'atan, dan menamai oleh mereka itu akan demikian. Tasyaffil ghaid, akan keberanian, wa rujuliyatan, dan kelaki-lakian atau kejantanan. Ya. Jadi sebab adat jih, na ureuëng gara-gara geumeungon gobnyan ngon ureuëng nyang berbangga dengan memulihkan kemarahan dan dengan taat terhadap kemarahan. Ya, meunyoe até beungéh gobnyan nyang langsung bertindak, nyang bangga geuh. Dan tindakan nyang lagée nyan, lagée gobnyan nyan geuboh nan dengan syaja'ah dan rujuliyah. Ya, pemberani, ureuëng berani. Ha, lheueh nyan ureuëng na jantan. Ya, meunyoe até beungéh nyan hana tasyafi, hana peupuléh beungéh, ya, hana peubuet lagée kehendaki lé beungéh, nyan berarti kaum ragam. Ya, nyan na saboh kaum nyang bangga-bangga geuh nyan lagée nyan. Jadi na ureuëng, ya, geumeungon ngon ureuëng nyan. Gara-gara ka sabe-sabe saja ureuëng nyan geukalon teuh, asai ka beungéh geuh, ya, langsung bertindak. Ya. Fayaqulul wahidu minhum, maka berkatalah seseorang daripada mereka itu, mereka itu kaum, "Analladzi la asbiru alal makri wal muhali." Bermula aku itu alladzi yang tidak aku sabar di atas tipuan dan perkara yang dimustahilkan. Wala ahtamilu min ahadin amran, dan tidak aku tanggung daripada seseorang akan perkara. Nyang kheun kaum yatabajjahun bunoe. Wa ma'nahu la aqla fiyya wala hilma. Dan bermula maknanya perkataan, itu tidak ada akal padaku dan tidak ada kelembutan. Ya. Bak lôn nyoe hana istilah akal, hana istilah seumiké-seumiké, hana istilah lembut. Summa yadhkuruhu, kemudian menyebutnya seseorang akan dianya perkataan, fi ma'radil fakhri, ya, pada tempat datang kebanggaan. Pakon disebut inan? Bijahlihi, dengan sebab kebodohannya seseorang. Ya, nyan dipamerkan, ya. Ya, bahasa-bahasa nyang lagée saat nyoe, ya. "Ana alladzi la asbiru 'alal makri wal muhali wa la ahtamilu min ahadin amran." Ya, nyan bahasa nyang dipamerkan, ya, di dalam khalayak ramé. Peugah bahasa nyan, nyan adalah satu kebanggaan. Pakon geupeugah meunan? Dengan sebab kejahilan. Faman sami'ahu rasakha fi nafsihi husnul ghadab wa hubbut tasyabbuhi bil qaumi. Maka beumeulaseuman nyang mendengar nyaman akan nyan perkataan, niscaya tertancap di dalam jiwa nyaman oleh bagus marah dan oleh cinta menyerupai dengan kaum. Fayaqwa bihil ghadab, maka kuat dengannya seseorang oleh marah. Ya, jadi ureuëng nyang deungoe haba daripada kaum nyan, ureuëng, ya, mantap that lam jiwa geuh nyan bahwa marah nyan adalah gét. Ya, oleh nyan timoh keinginan bak geuh nyan untuk geupeusaban droe ngon kaum tersebut. Jadi dasar droe geuh nyan hana meunan. Marah geuh nyan hana meunan. Cuman karena ka kayém geumeungon ngon ureuëng model-model nyan, yaitu ureuëng-ureuëng nyang berbangga dengan marah. Gara-gara nyan kuat marah bak geuh nyan. Ya, sampai trok pada tingkat ifrat, yaitu berlebihan. Wa mahma ishtaddat narul ghadab wa qawa ittiramuha a'mat sahibaha wa asammathu an kulli mau'izatin. Dan kapan-kapan keraslah api kemarahan dan kuatlah nyalanya api, niscaya membutakan ianya api kemarahan akan sahibnya dan mentulikan ia akan dia sahib daripada tiap-tiap pelajaran. Watée apui marah nyan ka kuat, oleh nyan nyala jih pun kuat, nyan ureuëng akan dibuat buta dan tuli di ateueh pelajaran. Ya. Gara-gara nyan apui kemarahan kuat, ya, dipeubuta lé apui kemarahan nyan akan sahibnya dan dipeuklo daripada tiap-tiap pelajaran. Nyan hana kalon lé pelajaran, hana deungoe lé pelajaran. Fa idza wu'idha lam yasma'. Maka apabila dinasihatkan akan dianya seseorang, niscaya tidak mendengar ia. Ya, meunyoe na ureuëng nasihat, nyan peue nak peugah. Hana deungoe lé. Bal zadahu dzalika ghadban. Bahkan bertambah akannya seseorang oleh demikian nisbah marah. Ya. Kon ideungoe watée nasihat, meutamah beungéh watée nasihat. Wa idza stadha'a binuri aqlih wa raja'a nafsahu lam yaqdur id yantafi'u nurul aqli. Dan apabila menuntut cahaya ia seseorang dengan cahaya akalnya seseorang, dan murajaah ianya seseorang akan dirinya, niscaya tidak kuat ia. Pakon? Id yantafi'u nurul aqli, karena terpadamlah cahaya akal. Meunyoe teukeudi ureuëng nyan, ureuëng nyang ka kuat marah bunoe, nyang ka trok pada tingkat berlebihan, meunyoe na ureuëng naseuhat nyan kadang-kadang hana geudeungoe. Ya, kadang-kadang meutamah beungéh gara-gara naseuhat. Meunyoe geucari-cari cahaya deungon cahaya akal, geumurajaah droe keudroe, ya, geukeumbalikan kepada dirinya, ya, bék geutaat kepada akal, bék geutaat kepada sifeuet marah bunoe, nyan han sanggob. Ya, pakon han sanggob? Karena cahaya akal nyang na bak diri gobnyan terpadam. Ya, kalon mandum. Wa yanmahi fil hali bidukhanil ghadab, dan terhapus ianya cahaya akal pada ketika itu dengan asap-asap marah. Ya. Gadôh. Ya, gadôh cahaya akal dengan sebab asap kemarahan. Kiban? Watée ureuëng ka berlebihan. Sebab berlebihan, ya, pertama, yang gharizah, yaitu perkara-perkara yang tertanam di dalam jiwa geuhnyan. Memang khalqi geuhnyan. Ya, khalqi geuhnyan diciptakan Siap untuk cepat marah, sehingga bentuk-bentuk hi bentuk ureuëng bungéh. Ya. Oleh nyan meutamah lom deungon panasnya tabiat. Ya. Khalqi gobnyan, ya, peue kheun musta'idun lil ghadab, siap untuk marah, kemudian dibantu oleh panasnya tabiat hati. Oleh nyan, na ureuëng nyang keujadian gobnyan kon meunan. Ya, meunyoe khalqi gobnyan, ciptaan gobnyan, fitrah gobnyan, hana cepat untuk marah. Tabiat até gobnyan juga hana panas. Cuman karena pergaulan. Geumeu'en dalam kalangan ureuëng nyang beranggapan bahwa bertindak di saat marah itu adalah sebuah kebanggaan. Ya, nyan adalah keberanian, kejantanan. Meunyoe hana bertindak, nyan berarti keu ureuëng agam, ya. Ya. Jadi, karena ka biasa geumeu'en ngon ureuëng nyan, oleh nyan geudeungoe perkataan-perkataan daripada kaum yang berbangga diri dengan kemarahan, sehingga gobnyan ingin geupeusaban droe ngon kaum tersebut. Ya. Watée apui marah nyan ka kuat. Watée keumarahan nyan ka kuat, nyan ureuëng akan dibuat buta oleh marah. Han deuh lé keubeunaran. Oleh nyan klo ureuëng. Ya, ipeuklo ureuëng lé marah nyang berlebihan. Na naseuhat, han deuh geudeungoe lé naseuhat. Hana geudeungoe naseuhat. Ya, bahkan kadang-kadang meutamah parah deungon sabab naseuhat. Keunan lé ureuëng, walaupun kon tabiat, peue kheun marah nyan hana trok pada tingkat berlebihan. Tapi meunyoe teungoh beungéh geuh, tanaseuhat, meutamah parah laju. Nyang hana tapeureumeun-peureumeun, gadôh keudroe. Ya, na nyang meunan jih. Ya, meunyoe teungoh beungéh tanaseuhat, ban tanaseuhat bacut, ka tanyoe peue teuma. Ya. Mana tanyong peue teuma, ka sambong-sambong laju. Ya. Nyoe ureuëng inong ureuëng agam peue teuma. Ya, jaweueb lé ureuëng agam. Kiban teuma? Peue hawa keuh? Keuh kan? Ya. Ka sambong-sambong laju. Padahai meunyoe, ya, geuiem keudroe, piléh-piléh broh keudroe, geuneuk ka gadôh keudroe. Nyan na model hanjeuet naseuhat ureuëng teungoh marah. Tamah-tamah. Nomor yang pertama, derajat yang pertama, tafsir. Tafsir ini dijelaskan. Karena fakir, perbuatan atau perbuatan. Nah, bahasanya karena sifat marah. Kenapa? Sifat marah karena bak ureuëng nyang tafsir. Nah. Cuman lemah sangat. Peue kheun deungon sabab fakir, ini keukuatan atau leumoh keukuatan? Marah na. Keukuatan jih hana. Atau keukuatan na, tapi leumoh. Nyan ureuëng nyang lagée nyan, ya, keukurangan sifat marah nyan teucela. Nyan trok tingkat nyan trok nyang peurumoh karu lé gob na peue. Peurumoh karu lé gob hana peue-peue kan. Ya. Aneuk dara geumeuteuh nyan i boh-boh lé gob hana masalah. Nyan tafrit. Ka teucela. Jadi marah na bak nyan, hana keukuatan sama sekali, atau keukuatan na tapi laéh. Ya. Sehingga marah gobnyan pada tingkat kurang. Dubna kurang, hana respon sapeue terhadap kebinasaan-kebinasaan. Baik kebinasaan droe maupun keluarga atau harta. Dhaif, dhaif kekuatan jih, bukan dhaif tindakan. Dhaif kekuatan. Marah nyan ka mandum ureuëng na. Marah na, kuat hana. Atau marah na, kuat na, tapi kuat nyan leumoh. Keukuatan marah na, tapi leumoh. Nah. Hana wujud dalam alam nyata. Meunyoe sifeuet marah geutanyoe nyan hana teunafi nyan. Han jeuet nafi, ya. Bak ureuëng na ghadab nyan, na ureuëng nyang nafi ghadab? Hana. Sabab nyan jih lagée tapeugah ureuëng nyan. Teurajin deungon tiniyah geutanyoe. Peue kheun? Meujampu lawok ngon tanoh asal keujadian manusia. Hana meurumpok pike keumaslahatan. Keumaslahatan nyang jirumpok lé akal nyan, nyan hana meurumpok pike. Keluar sifat yang berlebihan bunoe daripada bijaksana akal. Sehingga yang dilakukan oleh ureuëng sesuatu yang tidak bijak menurut akal. Sabab jih marah nyang gét nyan marah nyang tunduk di bawah siasat akal dan siasat agama. Ya. Marah nyan beuna. Lewat teucela. Kureueng teucela. Nyang teupuji kiban? I'tidal. Kiban i'tidal nyan? Marah nyang tunduk di bawah siasat akal dan agama. Nyoe kheun agama marah, marah. Kheun agama tidak boleh marah, tidak. Nyan nyang gét. Kon makna i'tidal hana beungéh that. Hana beungéh that pih kon meunan. Ya? Ya, makna i'tidal, ya. Até geuyue beungéh oleh agama, beungéh. Até geularang lé agama, ya, teularang jih. Ya. Até geularang oleh agama, tidak melakukan. Ha, hanjeuet hana marah. Até geupeurintah marah, marah. Nyan i'tidal. Kon brat that beungéh, kon hana sagai pih, kon nyan makna jih. Antara derajat tafrit ngon ifrat, itu duduk nyan bak sidroe ureueng ataupun pisah dua nyan? Bak lé-lé ureueng. Jadi, manusia dalam keukuatan marah na lhée boh tingkat. Na manusia lagée tingkat nyang peurtama, hana beungéh sagai bagai. Barangkaban jih. Na manusia pada tingkat yang kedua, berlebihan, melewati marah. Na manusia nyang marah geuh nyan i'tidal. Ya, sederhana. Marah nyang i'tidal nyan akhlak nyang mulia. Itamong di dalam akhlak nyang mulia. Berlebihan nyan tercela. Berkekurangan juga tercela. Yang terpuji, yaitu marah di saat diperintahkan marah dan tidak marah di saat tidak boleh marah. Nyan i'tidal. Teutap cara peuubat ngon atra nyoe tadi, saban lagèe ureueng laén. Yaitu mengerti efek-efek marah, mengerti kelebihan menguasai marah. Kemudian, memaksakan diri untuk tidak marah. Ka. Fa inna ma'danul fikri ad-dimaghu, karena sesungguhnya tambang pemikiran itu otak. Wa yatasa'adu inda syiddatil ghadbi min ghilyani damil qalbi dukhanun madlamun ilad dimaghi yastauli ala ma'adinil fikri. Karena sesungguhnya tambang pemikiran itu adalah otak. Dan naik ketika sangat marah dari karena mendidih darah hati, oleh peue naik? Oleh asap yang hitam, yang gelap, hôi ilad dimagh, kepada utak. Yastauli, yang menguasai ianya asap, di ateueh tambang-tambang pemikiran. Ya. Jadi, ma'dan, tambang pemikiran, tempat terjadi pemikiran, lahirnya pemikiran adalah otak. Watée ureuëng ka brat that marah, karena darah até geuh nyan ka mendidih, maka iéklah asap nyang gelap keudeh utak. Dikuasai teuk utak oleh asap nyang hitam nyan. Utak bunoe tambang pemikiran. Inan lahé pemikiran, inan teubiet pemikiran dari utak. Watée ureuëng ka brat that beungéh, nya, asa peue kheun darah até nyang mendidih bunoe. Nyan dari inan teubiet asap nyang gelap. Hôi asap nyang gelap keudeh lam utak. Watée trok keunan lam utak kira, sama dengan asap nyan menguasai ma'adinil fikri, tambang pemikiran. Ka ikuasai lé jih. Asap ka ék lam utak, utak nyan bunoe tambang pemikiran. Watée asap ék lam utak sama dengan ka dikuasai tambang-tambang pemikiran. Wa rubbama yata'addi ila ma'adinil husni. Dan terkadang-kadang melampaui ianya asap kepada tambang-tambang kebaikan, kebagusan. Fatadlamu ainuhu hatta la yara bi'ainihi, maka gelaplah matanya seseorang, sehingga tidak melihat ia seseorang dengan matanya seseorang. Wa taswaddu alaihi dunya, dan gelap di atasnya seseorang oleh dunia, bi asriha, dengan keseluruhannya dunia. Bi asriha, dengan keseluruhannya dunia. Kadang-kadang, melampaui asap bunoe keudeh keu tambang-tambang kebaikan, tambang-tambang kebagusan. Meunyoe trok asap nyang gelap bunoe kepada tambang pemikiran, maka pemikiran nyan dikuasai, ya, oleh kemarahan. Meunyoe melampaui jih kepada tambang-tambang kebagusan, maka kebagusan nyan pun dikuasai oleh asap kemarahan yang gelap. Watée ka ikuasai kiban, maka gelaplah matanya seseorang. Watée ka gelap mata peue? Hatta la yara bi'ainihi, sehingga tidak melihat ia dengan matanya. Dan seupôt di ateuehnya seorang oleh dunia dengan keseluruhannya dunia. Ya. Nyang keubiasaan keu lé ureuëng geulap mata. Eh? Ya, kalap. Ya, kalap pikeran. Geulap mata. Hana deuh meu teupeu lé. Ya. Mana hana deuh meu teupeu lé pu. Ureuëng nyang tamalée inan hana takira lé. Ya, saboh meusaboh hana takira lé. Karena mata bunoe ka seupôt. Pakon seupôt? Ya, karena asap di ék sampai trok bak tingkat tambang, ya, kebagusan. Wa yakunu dimaghuhu ala misali kafin. Dan adalah otaknya seseorang itu di atas umpama gua. Jadi utak geutanyoe nyan lagée guha. Ittaramat fihi narun, yang menyala di dalamnya gua oleh api. Nyoe perbandingan. Ya. Ya, utak geutanyoe neuumpamakan lé Imam Al-Ghazali dengan guha. Goa. Di dalam guha nyan na nyala api. Faswadda jawwuhu. Faswadda jawwuhu. Maka hitamlah udara-udaranya goa. Wahama mustaqarruhu, dan panaslah tempat tetapnya goa. Aleue. Mustaqar. Aleue guha. Wamtala'a bidukhani jawanibuhu, dan penuh dengan asap oleh pinggir-pinggirnya goa. Wa kana fihi sirajun dhaifun, dan adalah di dalamnya goa itu lampu yang lemah. Fanmaha awin tafa'a nuruhu, maka terhapus atau padamlah cahayanya lampu yang laéh. Nyan nuru, paé inmaha dan intafa'a. Maka terhapus atau padamlah cahayanya lampu. Fala tasbutu bihi qadamun, maka hana tetap dalamnya guha oleh tapak. Wala yusma'u fihi kalamun, dan tidak didengarkan dalamnya guha akan kalam. Wala yura fihi suratun, dan tidak dilihatkan dalamnya guha akan bentuk. Wala yaqduru ala itfa'ihi, dan tidak sanggup ia seseorang di ateueh memadamnya, di ateueh peupadamnya asap. Peupadam dah hana sanggup ia seorang di ateueh itfa'ihi. Oh, debu. Asap. Tapo apui bunoe tak aneh ni. Dan hana sanggup ia seseorang di atas padamnya asap, di atas memadam asap, wala la min dakhilin wala min kharijin. Tidak sanggup dari dalam dan tidak sanggup dari luar. Bal yanbaghi, tetapi sepantaslah bahwa sabar ia seseorang, ila ayyahtariqa jami'u ma yaqbilul ihtiraka. Bahwa sabar ia seseorang hingga bahwa terbakarlah Sekalian barang yang menerima barang akan terbakar. Fakadzalika yaf'alul ghadabu bil qalbi wa dimaghi. Maka seperti demikian memperbuat oleh marah dengan hati dan dengan otak. Jadi, utak geutanyoe lagée guha. Lam guha nyan na udeb apui. Teuka guha bayang kan? Guha na. Lam guha nyan na hu apui. Gara-gara na hu apui, asab jih itam. Ya. Ya, udara nyang na dalam guha nyan itam. Asab apui ka itam. Ya. Udara lam guha itam. Alie guha panas. Alie nyan keulileng guha nyan peunoh ngon asab. Nyan ban keuadaan guha lé. Ya. Lam guha nyan na hu apui. Gara-gara na apui, na asab, asab apui nyan itam. Ya. Sehingga binéh-binéh guha nyan habéh madang mandum. Ya. Ka. Alheuh nyan, tatot rupanya lam guha nyan. Panyöt geutanyoe, panyöt cilot. Panyöt laéh nyan. Nyan cahaya panyöt geutanyoe nyan tidak berfungsi lam guha nyan. Terhapus cahaya panyöt dan padam cahaya panyöt. Pakon padam? Karena udara bunoe sangat itam. Oleh nyan bintéh-bintéh guha nyan sika itam. Tatot panyöt nyan, panyöt cilot nyan, dum na man peungaruh cahaya panyöt di dalam asab nyang itam nyan. Ya. Maka tadong inan i dalam guha nyan han ék, suara han deuh tadeungoe inan, lheueh nyan sapeue han deuh takalon. Taneuk peulon, han ék tapeulon. Dari dalam han ék peulon, dari dalam guha han ék tapeulon, dari luwa guha han ék tapeulon. Até han ék kiban ma, ka keuh saba. Saba, ona saba, hingga abéh tutong atra-atra nyang mungken tutong. Abéh tutong atra-atra nyang mungken tutong, até ka abéh tutong atra nyan, apui singoh maté keudroe. Gadôh asab, nyan, teuka gadôh asab ka peungeuh keudroe nyan dalam nyan. Teuka maté apui, tu'uem nyan gadôh keudroe. Ya. Hana pat peulaku. Ya. Nyan bandengan utak. Makdan utak bunoe. Utak lagée guha nyang suasana jih lagée nyan. Nyan keumeunan neupeugah lé Imam Al-Ghazali, beungéh ipeulaku até dan utak geutanyoe. Lagée apui dipeulaku guha bunoe. Nyan keumeunan beungéh dipeulaku até dan utak geutanyoe. Até geutanyoe geulap deungon asab-asab keumarahan, utak geutanyoe nyan geulap, sehingga hana deuh sapeue dalam até geutanyoe. Hana deuh sapeue dalam utak geutanyoe. Pajan barô deuh? Nyang ka até gadôh asab nyan. Nyang hana gadôh asab nyan, hana gadôh-gadôh. Ya, ka abéh beungéh ureuëng, barô ka meunyeusal. Ya? Pakon ka meunyeusal? Asab ka gadôh bunoe. Ka deuh atra nyang beutôi. Ya, ka deuh toh nyang salah, ka deuh toh nyang beutôi. Ureuëng nyang ka syiddah bunoe hana pat peulon, hana preh lôn keudroe. Ya? Ha. Ureuëng nyang ka syiddah narul ghadab bunoe. Nyang preh lôn nyan. Ya, hana pat peulon. Nyoe ka mantong kaitan ngon ata watée bunoe. Wa mahmashtaddat narul ghadab. Hanjeuet tanaseuhat bak ureuëng nyan, tanaseuhat bunoe meutamah beungéh keuh, ya. Ya, pajan ti andreuk, ya, ka padam api marah, nyan barô deuh keubeunaran. Pakon meunan deuh? Sabab lagée lam guha bunoe ka gadôh asab. Tika gadôh asab, barô deuh binéh guha. Barô deuh, ya, sesuatu nyang na lam guha. Até ka maté apui, barô ék tadong lam guha, ya. Barô teutap teuh. Meunyoe apui gohlom maté, nyan hana teutap. Ya, meunyoe beungéh gohlom habéh, nyan hana geuduek-duek, ya. Geuputa-puta keunoe, geuputa-puta keudeh, peue nyang teupeugah geutanyoe hana deuh geudeungoe. Ya, tika habéh beungéh teuh, meuleuphob teuduek. Ya. Ka leupie, ya. Muphom kan? Ya. Nyan ureuëng nyang lagée nyan, ya, payah saba. Ya, até ka habéh beungéh keuh barô teumeugah. Kon makna jih, umum api keumarahan nyan hana pat tapeubah, hana pat tapeuleueh keu nyan. Ya. Nyan bak ureuëng nyang ka brat that apui marah. Wa rubbama taqwa narul ghadab. Nah, fatafna rutubatul lati biha hayatul qalbi. Dan terkadang-kadang kuatlah api kemarahan, maka binasalah basah, allati yang dengannya basah itu hidupnya hati. Fayamutu sahibuhu, maka matilah, ya, sahibnya hati. Ghaidan, karena marah. Kama taqwan naru fil kahfi, sebagaimana kuatlah api di dalam gua. Fansyaqqu, maka terbelah ianya gua. Wa tanhaddu a'aliha, dan runtuhlah atap-atapnya gua. Ala asfalihi, di atas bawahnya gua. A'ali ateueh, ya. Wa dzalika, dan bermula yang demikian itu, li ibtalin nari ma fi jawanibih, karena peubinasa apui akan barang pada pinggir-pinggirnya gua, minal quwwatil mumsikati, daripada kekuatan yang tertahan ia, al-jami'ati, yang terhimpun ianya kekuatan, li ajzaihi, bagi kekuatan, bagi juzuk-juzuknya guha. Nah. Meunyoe apui, ya, marah nyan brat, kuat. Nyan rutubah, ya, basah yang menjadi sebab hidupnya hati akan binasa. Fayamutu sahibuhu ghaidan, maka matilah sahibnya hati, ghaidan, karena marah. Nyang peue rutubah, rutubah likot? Likot. Meunyoe rutubah nyan hana tergantikan, kan binasa si ureuëng. Ya kan? Ya. Meunyoe rutubah basah nyan hana tergantikan, nyan hewan sungguh binasa. Nah. Nyan inoe, meunyoe apui keumarahan kuat, nyan rutubah basah yang menjadi sebab hidupnya kalbu, nyan akan fana. Gadôh, ya, rutubah nyan, basah nyan gadôh sama sekali. Soe tukang peugadôh? Yaitu apui ghadab. Sedangkan rutubah nyan sebab hayatul qalbi, sebab udebnya kalbu, udebnya jiwa. Nyan kalbu ngon nafsu kan apa? Nah, sebab udebnya kalbu. Maka meunyoe ka binasa rutubah nyan, efek jih peue? Fayamutu sahibuhu, maka matilah sahibnya até. Ghaidan, karena marah. Maté ureueng. Ya. Maté ureueng karena marah. Pakon maté karena marah? Karena rutubah yang menjadi sebab hidup bunoe binasa dengan sebab, ya, kuatnya api kemarahan. Nyan maté peue maté biet-biet, eh? Ya? Nyan maté tiba-tiba. Ureueng ada ureueng meuninggai karena malée. Nah, teukeudeh karena malée, ya. Gara-gara rutubah nyang ka tahu. Karena malée dan kawan ramé, mak rubah, dia meuninggai. Di malée nyang ka beungéh, ya. Ya, karena brat that beungéh kadang. Binasa tu, ya. Muphom, eh? Ka, ka? Hah? Ka, li? Uteuhe. Kama taqwan narul fil kahfi, sebagaimana kuatlah api dalam guha. Ya, perbandingan jih. Saban lagée apui lam guha bunoe, ya. Kon apui cilét-cilét, raya that apui. Fayansyaqqu, maka terbelah ianya guha. Gara-gara brat that apui, guha nyan terbelah. Wa tanhaddu a'alihi ala asfalihi. Dan runtuhlah atas-atasnya gua di atas bawahnya gua. Ya. Atra nyang ié ateueh, rhot keunoe u yup. Wa dzalika, dan bermula demikian itu karena ibtal, karena peubinasa apui akan barang pada pinggir-pinggirnya gua. Pakon rhot atra ié ateueh bunoe? Karena binéh guha bunoe ka ipeucerah-cerah lé apui, ka ipeubeukah-beukah. Ya, pane barang nyan? Ya. Pane apui daripada kekuatan Pane barang daripada kekuatan yang menahan ianya kekuatan, lagi menghimpun ianya kekuatan bagi juzuk-juzuknya guha. Karena peubateuenya apui akan barang, akan apui peubateue akan barang pada pinggir-pinggirnya guha. Pane barang nyan? Daripada kekuatan yang menahan ianya kekuatan, lagi yang terhimpun ianya kekuatan bagi juzuk-juzuknya guha. Bunoe meunyoe guha nyan mantong lengket, hana insyiqaq, hana terbelah nyan, kekuatan jih kengkong nyan. Han runtoh. Ya. Jadi, kekuatan untuk menahan, artinya kekuatan yang menghimpun bagi seluruh juzuk-juzuk. Watée guha nyan ka terbeulah, nyan kekuatan nyan ka gadôh. Ya, watée gadôh kekuatan nyang na bak pinggir nyan, ata ayat teuh rot keunoe u yup. Pinggir guha bunoe ka cerah-cerah. Ya, ka beukah-beukah. Soe tukang peubeukah? Apui. Man watée bintéh jih ka beukah-beukah, nyan atap nyang na i ateueh ka hana soe theun lé. Ya, rhot keunoe u yup. Jadi juzuk, apa kheun gua, ya, ka hana lé kuat. Nah, maka rhotlah, hancolah guha. Nyang keumeunan ureuëng na. Ya. Nyang keumeunan ureuëng peue nyang maté deungon sabab fana rutubah. Gara-gara apui keumarahan nyang kuat, maka binasalah rutubah, nyang deungon rutubah nyan hayatul qalbi, udeb até. Nah. Nyang qalbu nyan saban makna nafsu. Udeb jiwa. Fayamutu sahibuhu. Maka watée rutubah nyan ka binasa, sebab hidup ka hana lé, maka matélah sahibnya qalbu. Ghaidan, karena marah. Fahakadha halul qalbi indal ghadab, maka seperti demikianlah keadaan hati ketika marah. Ya, keadaan hati ketika marah nyang lagée keadaan guha. Putra cerah-cerah guha, hati nyang keumeunan jih. Ya, terbeulah. Wabil haqiqati, dan dengan hakikat, fassafinatu fi multatamil amwaji, inda ittirabir riyahi, fi lajjatil bahri ahsanu halan, wa arja salamatan, minan nafsil muttaribati ghaidan. Dan dengan hakikat, maka bermula kapal di dalam tamparan ombak. Di dalam yang ditamparkan ombak, dalam tamparan ombak. Ketika goncangan angin, di dalam gelombang lautan, itu lebih bagus nisbah keadaan dan lebih harap nisbah keselamatan ketimbang daripada jiwa yang tergoncang, ianya jiwa karena kemarahan. Kapai di dalam laôt yang bergelombang, angin sangat kencang, leubeh gét keuadaan jih keutimbang ngon ureuëng nyang teungoh beungéh. Kapai nyang dihayak-hayak oleh gelombang yang begitu kuat, lebih harap untuk selamat ketimbang daripada orang yang lagi digoncang oleh kemarahan. Enteuk kapai laôt teungoh meunoe-meunoe tu, eh? Tabandeng ngon ureuëng teungoh beungéh, soe gét keuadaan, leubeh gét keuadaan kapai laôt. Kapai laôt ka ihayak-hayak, itampo-tampo lé ombak nyan. Ngon ureuëng nyang seudang beungéh. Kira-kira peue seulamat ureuëng seudang beungéh, peue seulamat kapai laôt? Leubeh rayeuk harapan keu seulamat kapai lam laôt ketimbang seulamat ureuëng teungoh beungéh. Ya, meunan. Ya kan? Ya. Ya. Pakon? إذ في السفينة من يحتال لتسكينها وتدبيرها وينظرها ويسوسها. Pakon leubeh jroh keuadaan kapai, leubeh seulamat kapai keutimbang pada ureuëng nyang sedang marah? Karena di dalam kapal itu ada orang yang mencari hilah ia untuk menetapkan kapal dan mengaturnya kapal, dan berpikir ia akan dianya kapal, dan mensiasati ia akan dianya kapal. Memimpin nyan bukan memimpin nyan. Bèk bijaksana, eh? ويسوسها, dan memimpin ia akannya kapal. Nyan dari siasat. Pakon leubeh jroh keuadaan kapai? Karena kapai nyan watèe jih goyang-goyang, na ureuëng nyang tukang seumike keu jih. Na ureuëng nyang geuuseuha kiban cara nyoe bèk meugom. Ya? Na ureuëng nyang seumike. Ya. Kiban cara bèk meugom. Meunyo até kiban? وأما القلب فهو صاحب السفينة. Dan adapun bermula kalbu, itu manusia, bermula dia kalbu, itu sahib safinah, pemilik kapal. وقد سقطت حيلته, padahal sungguh gugurlah hilahnya pemilik kapal. Até geutanyoe watèe beungèh, nyan até geutanyoe nyan ibarat jih adalah ureuëng po kapai. Kapai bunoe meugoyang-goyang. Ya. Meunyoe ureuëng po kapai mantong aman, kan jeuet seumike nyan. Ya, nyoe kiban cara taolah bubèk leungkok kapai. Nyoe ureuëng po kapai ka panik. Ka abéh hilah geuh nyan. Nya. Kapai ka meugoyang-goyang, ureuëng nyang na dalam kapai tinggai ieb-ieb tok, hana lé seumike. Nya, ka abéh cara untuk geupeuteutap, hana cara nyan kiban peue kheun geupimpin kapai hana cara lé. Pakon? إذ أعماه الغضب, karena ka ipeubuta akan dianya sahib kapai oleh marah. وأصمه, dan karena ka ipeuklo ianya marah akannya sahib kapai. Ya, pakon ka abéh gugur hilah geuh nyan? Karena geuh nyan ka buta dan klo nyoe. Pakon klo? Karena beungèh. Pakon buta? Karena beungèh. Ya. Man meunyoe, ya, ureuëng po até nyan ka gadôh hilah, kiban cara geuseulamatkan até. Meunyoe ureuëng po kapai bunoe mantong na cara, mantong le hilah bak geuh nyan, kan mampu geuseulamatkan kapai. Nyoe ureuëng po kapai ka abéh cara. Ya. Maka hana harab keu seulamat, ubeut that harapan seulamat ureuëng nyang sedang digoncang oleh kemarahan. Leubeh rayeuk seulamat kapai nyang sedang diterjang ombak ketimbang daripada seulamat orang yang sedang digoncang oleh kemarahan. Paih hana muphom. Nyan haba that nyoe meunoe teuh. Kapai di dalam gelombang leubeh bagus keadaan, leubeh besar harapan seulamat ketimbang daripada ureuëng nyang sedang dilanda kemarahan. Pakon leubeh rayeuk seulamat kapai? Karena lam kapai nyan na soe seumike. Lam kapai na ureuëng po kapai, kapai biet-biet, nyan. Na ureuëng po kapai, na nakhoda dan tek meukatok jih nyang seumike untuk peuseulamat Kapai. Ureuëng nyang teungoh marah, na soe seumike? Hana soe seumike. Pakon hana soe seumike? Karena kalbu geutanyoe nyan keuh nyang ureuëng nyang na lam kapai, ureuëng po kapai. Kalbu geutanyoe ureuëng po kapai. Kalbu geutanyoe ka klo deungon sabab marah. Kalbu geutanyoe ka buta deungon sabab marah. Kiban jipike lé kalbu geutanyoe untuk maslahah. Ya, sama dengan peue, ureuëng nyang sedang, ya, dilanda kemarahan, tidak ada orang yang memikirkan untuk keselamatannya. Sedangkan kapal yang digoncang oleh ombak yang besar, ada orang yang memikirkan untuk keselamatannya, yaitu nakhoda jih. Ya. Nakhoda geutanyoe teuh, nyang keu até teuh. Até geutanyoe ka abéh hilah jih. Pakon abéh hilah? Karena ka buta deungon keumarahan bunoe, ka klo péng cara bunoe. Nyan ban. Jadi, bahasa neupeugah Imam Ghazali, rayeuk that kemungkinan seulamat kapal yang diterjang ombak ketimbang daripada selamat orang yang sedang marah. Ya, benar. Pakon? Kapai na soe seumike untuk peuseulamat, sedangkan ureuëng nyang teungoh beungéh hana soe seumike untuk peuseulamat. Ya, benar. Dari dalam hana, dari luwa hana. Dari dalam soe? Hai ti kalbu geuh, kalbu nyan ti ka buta. Heh? Dari luwa meukeue na ureuëng laén, la, peue kheun, la yusma, meunoe. Tidak didengarkan. Teuna ureuëng laén nyang seumike keu geuh nyan, hana geudeungoe. Bahkan ngon gara-gara tapeugah nyan meutamah brat. Ya, beuna. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.